Fe allai gyhoeddi mae'r un fyddwn ni'n gofyn i sefyll ar ganiad y ffanffer ydy Rebecca Alice Jones. Arwyn yn dweud y cyfan cyfle i gyfarchu anrhydeddu yn y llyfr Medal y Dysgwyr. Yma yn Eisteddfod yr Urdd Pen y Bont ar ogwr Taf ac Elai a'r gymeradwyaeth yn y pafiliwn yn gynnes wrth i'r gynulleidfa yma ym Mhen Coed werthfawrogi ymdrech ac ymroddiad. Dyna hi Rebecca Alice Jones. Ac ydi wir, mae wedi bod yn dipyn o daith cyn cyrraedd y pafiliwn yma. Dysgwyr yn cwrdd ar gyfer diwrnod o weithgareddau a hwythau'n cael ei profi ar ei gallu gyfathrebu trwy'r Gymraeg. Yna rownd derfynol heddi rhagor o brofion cyn i'r beirniaid Eirian Wyn Conlon a Dr Gina Morgan benderfynu ar yr enillydd. A roedd hi'n yn dasg anodd, medden nhw, yn eithriadol o anodd dewis gyda safon mor arbennig o uchel a braf i'w clywed hynny. Mae'n briodol felly yn bod ni hefyd yn cydnabod cyrheiddiad Kayleigh Marie Elaine Jones a Sophie James hefyd fi'n rhan o rownd derfynol heddi. Rebecca nawr yn cael ei thywys i'r llwyfan. Gewn ni glywed rhagor amdani hi gan arweinyddes meistres y ddefod Helen Prosser. Wel, dyna wen hyfryd weles i pan gododd Rebecca. Ond mae'n bleser gyhoeddi mae enillydd Medal y Dysgwyr, Eisteddfod Genedlaethol, Urdd Gobaith Cymru, Pen y Bont ar Ogwr, Taf ac Elai 2017 ydy Rebecca Alice Jones o Gwm Dar, Aberdâr, Cylch Cynon a Merthyr, Rhanbarth Cymoedd Morgannwg.